järjekohtaan rannakul järve äärde. Lund on umbes 3 meetrit. Siit ala on kuradi ränk. Aga läks puku kannatab. Kõige hullemad on juba üle elatud. Kuradi uppumise. Kardame jätta huvitavaks läheb alles. Siin on kellegi sarmupesa. Vaatan nüüd lähemalt. Vesi ja siin elavad kindlasti koprad ja jänesed ja kograid ja rebased ja armangad metskitsed. Võibolla ka vesipühvlid ja metsead, aga kes siit läheb? Vaatame jälgi. Jäljed väga sügavad. Tunduvad siin liiguvad siuksed suuremad kiskjad. Nagu lõvid ja lähme uurime lähemalt. See ongi Laadoga järv. Lääne või mis iganes Venemaal. Siin on toimunud ränk veretöö. Kõik on täis varukarvu. Lõvik on terv. Kindlasti on siin, vaatame lähemalt, toimunud ränk võitlus. Kahe suure kiske vahel. Ja siin on kellegi saba. See võib olla kopra oma. Võib ka olla saarma. See on kindlasti oma mitu nädalt vana. Juba karvad näed rohku üljest. Elu on siin ränk. See on Venema ikkagi. Ja seal kaugel näeme karupalt ära näritud puud. Ja näeme, et hakkavad kevadised pajupungad tekkima. Pajupungad juba tekivad keset talve. -50 kraadi näitab. Termomeeter. Pedomeeter näitab 5000 sammu. Aga me oleme hästi valmistunud. Meil on. Esiteks võtame ette kummikud. Need on väga professionaalsed. Kalame kummikud. Kahjud need nii madalad on. Ja siin on. Siin see puu on. Siin ta on. Vaatame järgi. Oh. Tundub, et see on siin juba väga kaua aastaid olnud. See on kindlasti kivisajandus. Ütleks nii miljon. Dinosaurused on siin perset. Murdub. Oi. See oli väga tark tegu, sest keegi oleks võitsi alla jääda. Siit puusest saame oma toidu. Näe, üks vager. Ongi jah? Jah. Nendega me püüame roheline kärn vager. Siit tulevad maipõrnikad. Okay. No paneme topsi. Täh. Normaalne. Tegu. Lume inimesi. Varv. Ilmund. Jalad. Karv ei on tõsine lume inimene. Tähtis on ikkagi, et sokid oleksid kuivad. Jah. Muidu hakkab jalad külmetama. See on elu tähtis, et jalad oleksid soojad. Kui jalad külmetavad, siis on ka kogu keha külm. Nii. Jalad on põhiline koht, kust läheb keha soojus ära. Jah. Ja kuiv sokk jalgad aga. Mul ei olnud nii kramps, mis õnnega seda. Side lõpp, täna võiks me lõpetama. Missioon eliminek. Kuidan? Jooks edasi! Kala minna. What the fool?
seal olla. Ooo, nüüd see vett sisse! Ah. Oh, siin ta paatis, jah. Ma olen pidama. Okei, okay, ära mine, vaata. On pois. Mina nüüd 5 sekundit veel. Tee, huumor on 10 sekundit. Ei ära, 10 sekundit aega. Jumala enda. Maahommiku teine periood. Jalad on märjad. Ja tuju on siin. Ei nagu mitte midagi pole teha enam. Nagu näha on järve peal. Väga väga paks vesi. Väga niiske. Väga külm. Selja taga on. Džungel. Džungel. Mis on kliima. Saanem seda tõttu. Lumele mattund. Me jäämegi siia. Kui te leiate kunagi selle digika, te saate sealt võtta meie näod ja tegevused. Siin on palju tarkusi. Ja. Metsloomade kohta. Ja kalanippe ja õpetusi. Kõik tassime. Avalikustada. Meivas raamatus. Kalaseiklus. Siit me eluga ei pääse. Ei pääse. Metsik Venema loodus. Metsik pääse. Võtab oma osa. Ja selleks on meie elud. Jah.